Aqdzawq nyiq dzawq tiqgar maqdzoer, tsawrma nyiq ghaq tiqgar yadzoer-eu, dzaqlaf ghovcaer tiqgar maqtaf, dzaqngaeq hawqdzawq tiqgar taf-eu, maqsiq boermir smr tsawr, siqlar yawqha tsawrhaq ngar-iq, dawqgui zaqmaeq dawqnya zaq hawr, iqnan aqkaq-eu zaqmiq zaqyo tsawrganr byanlar. Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq nav-or, iqnan keuvlar-eu ardui nanrmuiq, yawkhanq yawmuiq-anr nae jawr-awr oekeuv taq-eu, aqkaq gartawr aqpoeq lawr-eu nan, yawqghaq navluf-anr guiqlanq bifluf ma-ir. Aqkaq tsawrjeuq aqdui maeqnymr, lavtseuv bi irbawq dov-anr boftaf ma. Zaqnyiq tsawrjeuq har jawr-eu yawqghaq navluf, laqkhaq tiq caer poeq lawq-ir boftaf ma. Daef-eu aryamq laqkhaq tiq caer mov ma. Ghoer-eu gaq-eu jawrtsawq-or laqlaq yawq, khof smq garkawv aqpoeq lawr-eu aqdui aqkaq nan, tiqkhanq tiqmoq-anr jawr-eu khawf aqdui aqkaq tsawrjeuq maeqbawq hawr, lafdzaq hawr daef dav daef ma. Aqjeq urzir lar bur, aqjeq urzir lar. Nuima paer lawr taqjanr bur-eu aqjeq urzir-awq. Arlawr tsaqler gharduq laer-a, yawjae ghaq yawjae tsaqler, yawpuq ghaq yawpuq tsaqler laer, aqkaq mawq tsoeq-eu dir-a, yajawr janr taq saeqlaf-anr ngaq ler-a. Aqkaq tsawrjeuq aqdui maeqnmr, lavtseuv bi uibanq dur hawr moq taf ma. Zaqnyiq tsawrjeuq har jawr-eu yawqghaq navluf, laqkhaq tiq caer poeq lawq-ir moq taf ma. Daef-eu aryamq laqkhaq tiq caer moq ma. Ghoer-eu gaq-eu jawrtsawq-or laq, ardzae taqzur bur le, ardzae taqzur le, nymrni cawq par yawnya dawq-a siq. Aqdui aqkaq nan, tiqkhanq tiqmoq-anr jawr-eu khawf aqdui aqkaq tsawrjeuq maeqbawq bur hawr, lafdzaq hawr daef dav daef ma. Ghoer-eu gaq-eu jawrtsawq-or laqlaq yawq, khof smq gartawr aqpoeq lawr-eu aqdui aqkaq nan, tiqkhanq tiqmoq-anr jawr-eu khawf aqdui aqkaq tsawrjeuq maeqbawq bur hawr, lafdzaq hawr daef dav daef ma. Tiqkhanq tiqmoq-anr jawr-eu khawf aqdui aqkaq tsawrjeuq maeqbawq bur hawr, lafdzaq hawr daef dav daef ma. Maeqbawq bur hawr, lafdzaq hawr daef dav daef ma. Aqjeq urnyi-awq, aqjeq urnyi-awq. Or, lafkhawr taev nae sher, taqtaeq siq bur-a. Aqgar nawmaf-anr pawqjawr caf bi dzanr dzaq.